Ertuğrul'un pençeme düştüğü andaki hazzı hiçbir düşmanım da yaşamadım Lucas. Ertuğrul gibi büyük bir düşmanı öldürmeyi ancak sizin gibi şöhretli bir kılıç şövalyesi başarabilirdi efendim. Ertuğrul'un ölümü bütün Türklere ibret olacak. Ya Anadolu'dan defolup gidecekler ya da hepsi Ertuğrul gibi kılıçtan geçecek. Ertuğrul'un ölümü şüphesiz ki bütün Türkleri dehşete uğratacaktır efendim. Esas onun leşini buldukları zaman dehşete düşecekler. Efendim, henüz leşi bulunamadı. Nasıl bulunamadı? Türkler tuzak yerinde arıyorlar efendim. Askerlerimize gizlice takip ediyorlar. Türkler ya da biz Lucas. O leş bir an evvel bulunmalı. Efendim, Ertuğrul zaten öldü. Leşini bulmayı neden bu kadar istiyorsunuz? Türkler için büyük bir kahraman olan Ertuğrul'u öldürdük Lucas. Onunla birlikte davalarının da öldüğünü anlamaları için o leşi görmeleri lazım. Ancak o zaman umutları son bulacaktır. Aslan Hatun. Hayrola Kırca? Haberler pek hayır değildir Aslan Hatun. Aslan Hatun. Ertuğrul Bey'i sefer yolunda tuzağa düşürdüler. Yanında bulunan alplerimizi şehit ettiler. Artuk Bey ve Bamsal Bağır'a obaya götürdüler. Ya Ertuğrul Bey? Ertuğrul Bey henüz bulunamadı. Halime Hatun, Halime Hatun ve Dündar Bey alplerle aramaya devam ediyorlar. Kim yapar bunu? Bilmiyoruz Aslan Hatun. Atlar tez hazırlansın. Hemen yola çıkıyoruz. Emredersin Aslan Hatun. Emir Hazretleri, Kayı Obası'ndan Dündar Bey size bir ulak yollamış efendim. Ulak ne der? Baskına haber almışlar. Ares'in tuzak kurduğu yere varmışlar. Alplerin cesetlerini bulmuşlar. Bamsa ve Artuk Bey yaralı halde obaya götürülmüş. Ertuğrul. Söylesene be adam. Ertuğrul'a ne olmuş? Ertuğrul henüz bulunamamış emirim. Ölüsünü yahut derisini ararlarmış. Sizden aramalara katılmak için yardım isterler. Ertuğrul'un vuruşarak çekildiğini düşünürler. Ertuğrul'un alplerini bırakıp çekildiğine ihtimal vermem Göktuğ. Ares de onu sağ koymaz. Sen adamlarını gönder. Ertuğrul'u arasınlar. Ölü bulurlarsa ne hala? Diri bulurlarsa ne yapacağını biliyorsun. Dündar Bey'in albi bizi hemen pusunun kurulduğu yere götürsün. Hele dur. Artuk ve Bamsı yaralı. Hekimi çağırtın. Obaya gönderin. Eğer bir şey biliyorlarsa gereğini yapsın. Emredersiniz Emir Hazretleri. Ne oluyor?
içeri girmemeli. Bırakın size yardımcı olayım. Hem Erim'in yanında olmuş olurum. Yoksa içim rahat etmez. Yaşayacak Hekimbaşı. Yalvarırım yaşayacaktı. Bak benim ümidim sendedir. Ne olur onu kurtar. Şükür ki yaşıyor. Tez üstünü çıkarıp yaralarını dağlamamız lazım. Allah yardımcımız olsun. Beyim affedersin. Beyim. Affedersin beyim. Koruyamadım beyim. Bamsı ben yanındayım. Kim kıydı size söyle. Hangi hainler bunu yaptı size? Bilmezim. Kefenin bizi örtülüydü. Lakin işkile başını sırtından yaraladım. Ya Ertuğrul Bey? O nerede? Beyim de yaralandı. O da yaralandı. Gebertin onları! Kaçmalarına izin vermeyin! Abla! Abla beni kurtarın! Alın abla!
askerlere söyle. Ertuğrul Bey'i arayan alplere katılsınlar. Uç beyimiz bulunmadan kimse dönmesin. Emredersiniz Emir Hazretleri. Meseleyi işitir işitmez hemen geldim. Hekimimi de yaralılarınıza baksın diye ovanıza gönderdim. Askerlerim de Ertuğrul Bey bulunana kadar gece gündüz aramaya devam edecek. Bu işi yapanların Ertuğrul Bey götürmüş olmalarından korkarım Emir Hazretleri. Devletimiz de ben de sonuna kadar yanınızdayız. Müsterih olasınız. Allah senden razı olsun. Askerlerim burada Ertuğrul Bey'i ararken ben de bizatihi gidip bu işe dahil olanları sorgulayacağım. Her kim ki bu işe yeltenmiş, onu bulmak benim boynumun borcu olsun. Dündar Bey'im! Ertuğrul Bey'in zırhını bulduk. Ama Ertuğrul Bey etrafta yoktu. Ertuğrul! Kurban oldum! Ertuğrul! Azılı bir düşmanımızı alt ettik. Zafer şarabını şövalyelerimin onuruna içiyorum. Zafer için ayrıca büyük bir şölen tertip edeceğim. Lakin önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Kılıç nedir efendim? Düşmanımızın kılıcı. Türkler için kılıç çok kıymetlidir. Ertuğrul'un canını cehenneme yolladık. Şimdi de en kıymetli varlığını ayaklarımız altına alacağız. İşte şövalyelerin kudreti. Tıpkı bu kılıç ve sahibi gibi bütün Türkleri çiğneyip yok edeceğiz.
verdiğimiz hekim haber yollamış. Bağımsız saldıranların eşkıyalar olduğunu, lakin yüzlerini görmediğini söylemiş. Kaçarken de eşkıya başını sırtından yaralamış. Hala. Demek Ares bu işi sessiz sedasız halletti. Ertuğrul'a dair bir malumat var mıymış? Ertuğrul'un nerede olduğunu bilmezmiş. Sadece iki alpin onu yaralı halde götürdüğünü görmüş. Göktuğ, bu Ertuğrul ölü ya da diri bulunmadan bize huzur yoktur. Adamlarına söyle ellerini çabuk tutsunlar. Emredersiniz Emir Hazretleri. Beni emretmişsiniz. Destur var mıdır sultanım? Gel. Babanızdan bir alp haber getirdi. Alp geldiğinden haberim yoktur sultanım. Ertuğrul Bey ve alpleri yolda tuzağa düşüp baskına uğramışlar. Baskına mı uğramışlar? Kim? Kim tuzak kurmuş sultanım? Tuzağı kimin kurduğu belli değil. Maalesef alplerin birçoğu ölmüş. Yalnızca ikisi yaralı kurtulmuş. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey kayıp. Hiçbir yerde iz yok. Kayılar dağ taş onu aramaktalarmış. Şimdi sana emrimdir. Yanına alplerini al. Derhal obana git. Ve tahkikat yap. Neler olup bitmiş. Bu tuzağı kimler kurmuş öğren. Buyurun sizin sultanım. Sen dönene kadar mesul olduğum bölüğe bir alp başı atarım. Sen dediklerimi yap. Ve Ertuğrul Bey'i bulmadan geri dönme. Vazifem budur. Lakin dikkatli ol. Bir tuzağa da sizin düşmenizi istemem. Buyurun sizin de sultanım. Çok ıslatık giydi. Şu koca dağların her taşına, her kovuna bakmadan ömür razı gelmez. Haymana, yakınlarda yanmış bir ceset bulduk. Yanlış bir ceset mi?
askerlerimizden haber geldi. Ertuğrul'un meşe bulunmuş. Bulunmuş mu? Kim bulmuş? Kaya alpleri olmuş efendim. Birazdan leşini obaya götürürler. Kim bilir onun kendi kanında boğulmuş cesedini gördüklerinde nasıl da feryat etmişlerdir. Efendim, Ertuğrul kendi kanında boğularak değil, yanarak ölmüş. Yanarak mı ölmüş? Kim yakmış onu? Bilmiyoruz efendim. Bizden de yakalanmış. Ama endişelenmeyin. O kesinlikle Ertuğrul'dur. Kaya alplerin onun Ertuğrul olduğu eminlermiş. Kim yaktıysa yaktı. Demek o baş belası bu dünyada da cehennemi boyladı. Büyük bir şölen tertiple Lucas. 3 gün boyunca çanlar çalsın. Herkesi şölene davet et. Ertuğrul'un cenazesi için de gereken hazırlıkları yap. Emredersiniz efendim. Kapı! Emir Hazretleri. Askerlerimizden haber geldi. Nihayet Ertuğrul'un cesedi bulunmuş. Oh çok şükür ya Rabbi. İnşallah o tekfur bir ahmaklık edip iz bırakmamıştır. Üzerinde hiçbir iz yokmuş efendim. Cesedini yanlış halde bulmuşlar. Yanlış mı? Evet Emir Hazretleri. Parmağındaki zehirden anlamışlar Ertuğrul olduğunu. Ne cani herifmiş şu tekfur. Öldürdüğü yetmemiş. Bir de yakmış. Ne yapmamızı emredersiniz efendim? Şimdi yapacağımız ilk şey Ertuğrul'un cenazesine katılmak. Asıl yapacaklarımız cenazeden sonra başlayacak.
Babası kimdir bu? Kimdir bu babası? Kardeş neyimiz yapmaz kardeş. Neyimiz yapmaz kardeş. Şöyle sabaha kadar sürsün Lucas. Ertuğrul toprağın altına girene kadar içmeye devam etsin. Bugün Karacahisar'daki en mutlu günümüz. Emredersiniz. Efendim, bu köle tüccarı Sipro. Bunu Nikea'dan tanıyorum. Çok meşhur bir tüccardır. Sizinle tanışma onuruna sahip olmak istiyorum. Saygılar komutan Ares. Bu muazzam şölenimize güzel kölelerin de gelmesine izin verdiğinizi duydum. Efendiniz de bütün güzel kölelerimi toplayıp geldi. Çünkü sizinle tanışmak için bundan iyi bir imkan olmaz. Benimle neden tanışmak istersin? Buradaki ticareti pek fethediyorlar. Efendiniz de burada ticaret yapmayı düşünüyor. Ama bunun için sizin gibi güçlü bir tekfurla tanışıp işbirliği yapmam gerekiyor. Sen akıllı bir tüccara benziyorsun. Sağ olun Tekfur Ares. Tanışmamızın onuruna yanında küçük bir armağan getirdim. Eğer dilerseniz onu size sunmak isterim.
İyi bir köle tüccarı olduğun elindeki kölelerden bellisin. Güzelin adı Maria'dır. Biz ona deniz kızı deriz. Tertemiz, masum ve açılmış bir goncadır. Deniz kızı demek. Güzel. Çok güzel. Sizinle kuracağımız iyi ilişkilerin başlangıcı için bu güzeli armağanım olarak kabul etmenizi rica ediyorum. Öyle kıymetli bir şey armağan etmeyi ancak işini bilen tüccarlar akıl ederler. Ve sen de belli ki iyi bir tüccarsın Simko. Cömertliğin hoşuma gitti. Benim de daima iyi tüccarlara ihtiyacım var. Ve görünen o ki iyi ilişkiler kurma konusunda güçlük çekmeyeceğiz. Bu benim için büyük bir onurdur Tekfur Ares. Lucas, armağanımı rahat bir odaya yerleştirin. Yarına kadar iyice dinlensin. Ertuğrul'un cenazesinden sonra yarın şölene Maria ile devam edeceğim. Koronemlere nasıl attılar beyim? Sana nasıl kıydılar beyim? Hepimizin içine yılmış şurdular. Hele de beyimizin kanlı kahperinde böyle zalimce kılışı. Bizi 1000 kere yaktı. Beyimize ben sebep oldum. Senin ikilemi yapmamızı kardeşim. Turgut Akbaş'ın doğru der. Artık vakit. Kötü olma. El pusatla tutma vaktidir. Gayrı intikamdan başka bir şey düşünene aldığı soluk haramdır. Ertuğrul Bey'imiz toprağına kavuştuktan sonra vakit canı yoka sayıp kelleyi koltuğa alma vaktidir. İntikam namustur. Beyimize de babamıza da namus borcumuz vardır. Borçtan kaçanın alnı kara olsun.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कुछ जहरीले ख़तरनाक सांपों के बारे में। दुनिया भर में सांपों की 2900 अक़साम पाई जाती हैं, जिनमें तकरीबन 400 इंतहाई जहरीली अक़साम हैं। सांप दूसरे जानवरों के साथ साथ इंसान को भी अपना शिकार बना लेता है। आज हम जिन सांपों का जिक्र करने जा रहे हैं वो दुनिया के अनोखे और रिकॉर्ड बनाने वाले सांप हैं। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इंटरटेनमेंट नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे ज़्यादा जहरीला सांप शुमाली ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला इनलैंड टाइपैन नामी ये सांप दुनिया में सबसे ज़्यादा जहरीला सांप है। साइंसदानों के मुताबिक ये एक मरतबा डंक मारने पर जितना जहर खारिज होता है, इससे तकरीबन 100 लोग हलाक हो सकते हैं। इस सांप का जहर आसाबी निज़ाम, खून और अज़लात को मुतासिर करता है। दोस्तों, दूसरा सबसे ज़्यादा ख़तरनाक और जानलेवा सांप जिसका नाम एक्सक्रांट्स नामी सांप है, ये इंतहाई तेज़ी से वार करता है और इसी वजह से सबसे ज़्यादा जानलेवा सांप कहा जाता है इसको। इसकी आँखें बिल्ली की तरह चमकदार होती हैं, जो कि अंधेरे में चमकती हैं। बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक सांप है। इसके बाद येलो एनाकोंडा भी दुनिया का सबसे बड़ा ख़तरनाक सांप है। अंदाज़ों के मुताबिक 40 मिलियन साल पहले ये सांप पानी के किनारे पर पाया जाता था, जो कि उस दौर की हकीकत और 13 मीटर लंबा ज़्यादा सांप था। उसके बाद ये नज़र आने वाला सांप जो कि लालची तरीन सांप है। सांपों का निचला चपड़ा लचकदार होता है। ये अपने साइज से 2 बड़े गुना शिकार को निगल लेते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात लालच में इनकी अपनी जान ज़ाया हो जाती है, इनसे इनकी मौत वाक़ हो जाती है। इसको दुनिया का सबसे ज़्यादा लालची तरीन सांप शुमार किया जाता है। चालाक सांपों में गैंग सिंग नामी ये सांप बिल्कुल जहरीला नहीं है, लेकिन दूसरे जानवरों को इस बात का इल्म नहीं होता। ख़तरे के वक्त ये अपनी शक्ल और सूरत बिल्कुल वैसी ही बना लेता है जैसे किसी जहरीली सांप की होती है, ताकि दूसरों को ये महसूस हो कि ये ज़्यादा ख़तरनाक सांप है। भेस बदलने का माहिर ये सांप दुनिया के सबसे लंबे और जहरीले दांत रखने वाला सांप है। इसके दांत 5 सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं, लेकिन ये सांप कम ही किसी को नुकसान पहुंचाता है। अब बात करते हैं उड़ने वाले सांप की, जो कि एक दरख्त से दूसरे दरख्त तक उड़ जाता है। इसी वजह से इन्हें फ्लाइंग स्नैक भी कहा जाता है। दरख्त पर यह सांप 30 मीटर ऊंचाई तक चढ़ जाता है और चढ़ने के साथ साथ दूसरे दरख्त तक जंप भी कर सकता है। छोटा तरीन सांप धागे की तरह बारबाडोस नामी ये सांप 10 सेंटीमीटर लंबा होता है। इसकी मोटाई सिर्फ 1 नोडल जितनी होती है। ये सांप सन 2008 में कैरिबियन जजीरे बारबाडोस पर दरियाफ्त हुआ था। ये सांप सबसे बड़ा सांप जो कि जनूबी अमेरिका के जंगलात में पाया जाता है। ये सांप अंधेरे और गहरे पानी को पसंद करता है। इसकी नस्ल के कई सांप 29 फीट तक लंबे होते हैं। ये सांप इंतहाई ताकतवर पट्ठों का मालिक होता है, जो कि आपको दिखाई दे रहा है। बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक सांप है। जितना ज़्यादा खूबसूरत है उतना ही ख़तरनाक सांप है।